Dydodd 61% o rieni bod i sefyllfa ariannol wedi gweithygu yn y 4 mis diwetha, pris uchel bwyd yn un o'r pryderon mwyaf, a pobl ifanc yn sôn nad oedden nhw'n gallu fforddio teithio ar gyfer addysg na gwaith na chwrdd â'i ffrindiau. Mae adroddiad newydd heddiw yn y Guardian yn datgelu bod chwyddiant prisiau bwyd ar y 3ydd lefel ucha ers 2008. Rwy'n cytuno gyda chi, weinidog, bod gan Lywodraeth San Steffan gyfrifoldeb sylweddol iawn am hyn, wrthod i sicrhau system les sy'n ffit i bwrpas, wrthod cynyddu lwfans tai lleol ac wrth dorri gwariant ar wasanaethau cyhoeddus, nes bod y tyllau yn y rhwy diogelwch yn golygu bod mwy a mwy o deuluoedd yn syrthio i dlodi ac mewn argyfwng. Yn wir, fe feirniadodd dirprwy arweinydd llafur yn San Steffan, Angela Rayner, y tyried am ddileu targedau tlodi plant yn ddiweddar, rhywbeth y byddwn yn cytuno'n llawn a llafur arni, ond hefyd rhywbeth y gwnaeth Llywodraeth Lafur yma yng Nghymru roeddech chi'n rhan ohono nôl yn 2016. Mae Plaid Cymru yn cefnogi rhai o alwadau Benados Cymru a'r Lywodraeth Cymru yn ei hydroddiad fel cyflymu y broses o gyflwyno prydiau ysgol am ddim lle bynnag y bod modd gan roi mynediad ar unwaith i blant mae rhieni'n derbyn credyd cynhwysol ac ymestyn prydiau bwyd am ddim i ysgolion uwchradd cyn gyntyd y gyfer modd fel y cam nesaf yn y polisi blaenllaw yma yn sgil y cyntundeb cydweithio gyda Plaid Cymru. Yn yr un modd, bod Llywodraeth wedi cytuno i gynyddu'r lwfans cynhaliaeth addysg, dywedodd pobl ifanc wrth Benados Cymru bod 20% o'r 20 yna yn cael ei gwario ar deithiau ar fysiau, ac felly bod angen cynyddu'r lwfans ac edrych ar fyrder ar gost trafnidiaeth i bobl ifanc. Ydych chi'n bwriadu gweithredu ar yr argymhellion hynny?